Demê şima be xêr, temeşevanê delalî. Ewro ebe meymanê de xo yê hêcay, ebe teybetê de, ebe programê de weş, ebe babetê de teybet de ma ewro ancîna be şima yîme. Aşma Şibate seke şima zafînê ci zanê kî, aşma Xizirî ya gorê îtîqatê Alevîyan. Perşembê duyemîne her dem, şêşeme, çarşeme, panşeme roce gênê, panşeme de şonê tekyanê xo, pîranê xo, cemanê xo kenê, loqmê xo vila kenê, ra Heq de loqme danê, serê Xizirî qesî kenê, dua kenê, veng danê. Ma ewro ebe nî meymanê xo yê hêcay serê na babete qesî kenîme. Alevîtîye çi ya, Alevî kam ê, Xizir kam o, seba îtîqatê Alevîtîye de, îtîqat de Xizir kam o? Yanî ma se anîme ra zon? Mana xo çi ya, ma serê naye qesî kenîme. Ez aye ra ke nika gerena meymanê xo yê hêcay, Mekanê Duzgunî, namê xo ci zaf rindek o. Ez vana Mekanê Duzgunî to xêr ama. To ma zaf memnun kerdîme kî ewro na derheq de to be xo ci talibê na raya wa, na nî îtîqat ya. To se vînena, to pîr û kalanê xo ra çi heşêno, çi vînito, to ewro ma de nînan, to was ma de pare kerdîne, aye ra kî ma zaf kêfweş bîme. Ez to ra vana to xêr ama. Xêr mîyan de bê, weş û war bîne, şima xêr amê. Yanî xêr de bînê. Nika seke mi qesê xo yê verên de va Mekanê Duzgunî. Namê to ci zaf giran o. Ez ver de, herî ver ez wazena ke to ra pers kerîne kî. Yanî hema vanîme ra Heqî, hema vanîme Alevî. Kilmek, ewro babeta ma Xizir o. Ama aye ra ver ez wazena kî ma bizanîme kî î kesê ke nêzanenê Alevîtîye, yanî ra Heqî, kam ê, çik ê, çi ra, çi wazenê, îtîqatê xo kotî ra giroto, kilmek to şikîna ma rê biyarê zon? Çimanê mi ser, nika ma qalê Alevîtîn keyme, tabî tarîxê Alevîtînî zaf kur o. Yanî hedê ma nêkewto ke ma derheqê Alevîtîn de zêde kêm qesey bikime. Ama ma qatê weşîya xo bikime, tayê çimî êno ma vîrî. Pî û kalkanê ma ra çi ma rê mendo. Roja ewroyêne de verva çimanê ma û dinya milet se emrê xo derbas keno, miletê ma se derbas keno. Ewrey sera ma şikînme cewabê na qesa bidime. Ewro dinya de ma qayt kîme, milet pêro eve îtîqatê xo, eve zonê xo, eve kulturê xo kifş beno. Seba ucayî kî miletê ma, miletê ma Kirmancîya Dêrsimî vajîme, tabî Dêrsim ke vake, sade Mamekî nîya, gola Dêrsimî, welat. Koçgîr ra bije, Gimgim ra, Xinis ra, Erzingan ra, Bîngol ra, Karerî ra, no welatê Dêrsimî yo. Ma gereke eve çimê dewlete qatê Tuncelî mekime, mevajime Dêrsim, o çax zaf çimî keme vîn. Zaf qîmetanê xo keme vîn ma. Seba ucayî kî miletê ma, nîya vajime, alaqederê miletê bîn nîyo yanî. Miletê ma xoser îtîqatê xo esto, zonê xo esto, miletê xo esto, welatê xo esto, warê xo estê. Mordem gereke nîya qatê bikero. Nika Mekanê Duzgunî, yanî tabî milet gorê mi çîyê de bîn o, îtîqat çîyê de bîn o. Ewro ha miletê kurdî beno, ha miletê tirkî beno, ha miletê erebî beno. Yanî ma serê îtîqatê ra Heq û Alevîtîye qesî kenîme. Aye ra kî yanî Dêrsim seke to va, tabî kî teyna Mamikîye û Nazmîye û gola Dêrsimî nîya. Zaf çîyê de hîra o. Ma ewro wazenîme ke na babeta xo zaf vila mekime, serê îtîqatî bigime. Aye ra kî to çîyê kilmek, yanî Alevî gorê to ya cî ra Heqî, îtîqatî na kotî ra êno? Yanî gorê tayê kesî kitabê Alevîyan çin o, pêxamberê Alevîyan çin o. Yanî îtîqatê xo be çi anê? Miletê ma, miletê Gola Dêrsim vajîme, miletê Kirmancîye, ewro zonê Tirka de miletê Alevî, îtîqatê xo de ra Heqî yo. Înancê xo dar û kemer o, tewr û tur o. Ma seba ucayî kî, ma seba ucayî kî miletê ma mekîme wertê miletê bîno. Tayê zelal pêjîme, miletê ma Musluman nîyo, Îslam nîyo. Wextê pîlanê ma vatêne ke milet, ma Îslam me, ê bîn eve zorê şimşêrî bî Îslam. Bî Îslam, ama mordem ewro de qat kero, ma Îslam îme. Eve zor ma kerdê Musluman, yanî ma Alevî me, ma Kirmanc me, ma ne Musluman me, ne Îslam me. Ma na gereke vatê nê pirênî xo sera bidirnime ke o şaxi esto koka xo nas bikime, miletê xo nas bikime, zonê xo nas bikime. No derheq de fikrê mi, miletê ma Kirmancîya Dêrsimî, zonê ewroyî de Alevî ne Musluman o ne Îslam o. Yanî Îslam û Musulman nîçî cayê to vana? Nika bivîna ci, no terîm seba musulmanan êno şuxulnayene. Yanî, raşt ya. Ya hem ma ne Îslamî me, ma ne Musulmanî me, aye ra kî mi wast ke, yanî, heb zelalîye bikerîne. Yanî, Musulman û Îslam ci zu di terîm ama seba zu îtîqat yeno. Seba zu îtîqatî ama ma wexto ke vajîme ke ma Musluman me, ma çira zê dîno îtîqat xo neyme ca? Nika ma qatê miletê ma keyme îtîqatê xo esto. Şonê ziyar diyaro ser, pîr rayberê xo esto, raa Heq vanê. Heya. Heto jurek vayme İslam'ın özüyüz. Ma ke nîya ke vake o çax ma wertê di dero de maneyme. Raa ma tarîya yanî. Heya. Hurna hetî kî ma zaf pê wurete ra nêverdayme. No derheq de çîyê de rind nîyo. Vatena ma ke miletê ma gereke no pirêne û Peki mekanê Duzginî na kotî ra êna? Na kotî ra êna? Yanî qey îllekî xo, madem kî Alevî gorê to Îslam nîyê, qey tayê xo benê Îslam ra danê girê? Gorê to na kotî ra êna? Gorê fikrê mi, no teze nîyo yanî. No wextê Bîzans de, wextê Xirîstîyano de kî ame kerdene, ser Alevîtînî, gel Alevî qir kerdî. O çax çiqa ke Alevî bivatêne ke ma Xirîstîyan mek, nîşînê kilîsa dîno de reca dua nêkerdêne. Heya. Ucayî dima derbazê Osmanlî bî, Osmanlî de o çax miletê ma kerd diletî. Tayê xo da ra kişta Osmanlî, pîyan Osmanlî va ke, tabî Osmanlî o zaman, o wext kerd binê emrê xo. Heya. Tayê kerd walî, tayê kerd qaymeqamî, kerdî wayîrî none, tabî vatêne parî xo bî nerm, cayê xo bî germ. Heya. Va ke, va şima İslam'ın özüsünüz, va ke şima Seyyid-i Saadet Ewlad-ı Resulî, va ke şima çira nîya ma ra remenê? O wext miletê ma kerd diletî. Fikrê mi na o. Miletê ma o ke Yanî na tersan ra bîye ya eve wastena xo bîye gorê to? Tayê eve tersê xo, tayê kî rêtîya xo dîye, rêtîya xo nêxerepnê. Rêtîya xo ser emên yanî. Miletê ma o ke ewro ke zonê ma êno qesî kerdene, îtîqatê ma êno qesî kerdene, o miletê ma o wext rema ko de mend, maxaro de mend, tevera mend, waro de mend. Xo da we, no îtîqat, no zon, no kultur, no milet hona ma dêndarê dînoyme. Yanî eger kî î nêremenê kuano, maxarano, dewano, waran to vana, nika î cî hortê Îslamî de helîyay bî, qedîyay bî. Nika vatêne wela ma çinî bî. Yanî namê Alevîtî nîyamêne wendene, ne zonê xo, ne îtîqatê xo. Ama tabî tarîx de ne zon, ne îtîqat, ne milet nêbeno vînd, ama wertê mileto de helîno şono. Heya. Ha, henî ya. Heya, seba ucayî kî zaten uca ra nati kî hatanî ser 1080 ne alevîtîn ame qesî kerdene, uca ra nat ne îtîqat. Eyro ma qatê, nîya kilmek qatê îtîqatê alevîyo kî me, cemevîyo de nimaj kenê, Qurane danê wendene, nîya kenê, nîya kenê. Zaf çî estî yanî. Hanî nika mekanê Duzgunî heyano 80 qesî bîyêne ya dima 80 qesî bî? Heyano 80 qesî bîyêne, uca ra nat sîstem dest na ra ser yanî. Milet zafêrê xo vurîya yanî. Qey 80 ra tepêrî vurîya gorê to? 80 ra tepî milet tayê bîn kewt binê destê dewlete, tayê bîn xo da reytîye. Heya. He, seba ucay wextê Osmanlî de ê mileto ke pîyayê ke guret lê xo ci ra va ke şima seyîdî saadet ewladê Resulî, ci rê ewraqî vetî, qeyda dîno viraşte, vatêne, belkî şima kî vînenê, heşnenê, roja ewroyêne de taya xo şonê Osmanlî arşîvî de belge vejen anê, kaxto vejen anê, vanê kalkê ma kiramete veta. Na qeyda kalkê ma, kalkê ma pîrê, ma filan ocaxe ra îme. Halbukî alevîtîn de çuyenîn çin o. Alevîtîn de soy secere çuyenîn çin o. Alevîtîn de roştîn esta. Mordemo ke qomê xo rê roşt bo, raye ci musno, aqil ci musno, tenge ra ravezno, haşar kero, ez ê ra vano pîr. O kî pîr, pîrê ra o. Eve aqilê xo ra ra şono. Eyro ma qatê seyîdî saadet ewladê Resulî keyme, bîlîya xo kewtî, vêşena xo ra mirenê. Wexto ke hîn wayîrî kewş û kirametanê, çira xo tenge ra ranêxelesnenî? Çira miletê xo ranêxelesnenî? Yanî eve nê şanikanê Erebu vajîme, şanikanê Erebu, miletê ma ra xo ra fîşt, zonê xo ra fîşt, welatê xo ra fîşt, letê letê kerd. Ewro de kî ma qe dinya de ma qatîme ke qe milet çin o ke eve zonê xo qesê bikero. Eve zonê xo eleştirî bikero. Vajo ez kam o, zonê mi kotî ro, ez kotî ra amo. Qe çuynanên dinya de esto? Xêrca alevîyanê ma. Ama bi qesa to şekir birnê mekanê Duzginî. Nika qesa ma amê serê serranê 80. 80 de wexto ke çepê tirkan û kurdan bî aktîf, xo seba roştubîr, zê roştubîrî xo nîşan day, bî, yanî hortê çikî de, va kî ma ray nîşanîme, gelê xo danîme, ma gelê xo degiş kenîme, ma duştçîya dewletan de vindenîme, mileto ke bindest o, îtîqatê ke bindest ê, ma wazenîme ke îcî xo bîyarê ra zon. Naca de se kerd, nika to vana kî, îşte qaytê ewladê Resulî ke, ewladê Resulî ke pekî nî kirametê xo estê. Qey îtîqatê xo nîyanê ra zon, qey îtîqatê xo nîyanê ra ver ebe kiramet xo ra nêxelesnenê. Ama naca de çîyê de henên esto kî, kayê henênî kay benê kî, yanî pîrê feqîrî cî zê min û to bindestîye dîya, feqîrtîye dîya, vengê înan birno, estê dare, vato nî nêza nîyarê, heyano 80 wexto ke çepê tirkan û kurdan verde, êrişê tekyan û seyîdan û alevîyan kerd. Pekî a çax qey camîyan ra tayîne kerd? Îşte o wext hanî mordem ke dişmenê xo ke nas mekero, her tim vano no pîrê min o. Nê, qaytê qesa mi çik a, şekir bi na qesa to. Mesela ma ke nîya qayt kime, pîrî Meme, ewladê Resulî, îşte î ebe fistanikanê ereban ma anê ra, ma qam kenê, ma anê hetê tirkan, ma ra xo ra dûrî kenê. Pekî ma nî mellê camîye, nî pîran, nî ewladê Resul ra daha durist ê, daha rind ê gorê to. Î, yanî coka î ravêr şîyê pîr û reyberî pey de mendê. Persa mi na wa. Nika fikrê mi, eye hurna hevî kî resenê Erevo, Seyîdî Sadet Ewlad Resul, bağlamışî dîn benê, eleqedarê xo Alevî çînî o zaman. O çax însan nişkîno vajo nê pîr rayber Alevîyanê. Wexto ke pîr rayber Alevîyanê, ra Heq ser şêrê gerekê. Ra Heq ser şêrê ke o çax ra xo kişt bo. Ewro ma vayme hem Alevî me hem Musluman me. Yanî mordem kamcî het pêceno û nêzano yanî. Ma wazenîme ke pîrî de ma vejî werte, zaf pîrê ma estê qesî kenê ama tabî vengê xo nêşono miletî. Miletê ma, ya ci milet nêwazeno biheşêno înan. Na ci esta. Sanal medyada çiqa ke qesî bikerê kî, yanî miletê ma goşdarî nêkeno no derheq de. Mordem ke îtîqatê xo ra, qomê xo ra, zonê xo ra tayê ke dûr kewt, handê goşdarî nêkeno yanî. Henî yo. Yanî Alevîtîye zaf kilmek, ra Heqî zaf kilmek bo ci to ma rê arde zon, zaf sipas kena. Nika ma ancîna bême serê babeta xo. Babeta ma ewro Xizir o. Na aşma Şubate her ez bawer kena kî degiş nêbeno. Yanî tim Xizir Şibate de beno. Aşma Gucige. Aşma çi ke? Gucige. Şubate ra vanê Gucige zonê ma. Gucige. Gucige. Wellahî mi teze heşêna. Ma Şibate vatêne. Çile, çile, Gucige. Çile, ez zana Gucige mi tor nêheşêna, mi teze heşêno ama naye cî, aye ra ke zaf kêfweş a kî roştîbîrê ma yê, cigêrayenê ma yê ke kelîmayê ke dost kenê vînenê, naye pare kenîme zumîn de, a cî zaf çîyê de rind a. Yanî, çunkî zonê ma heyano nika zaf kelîmê ma vîndî ra bîyê. Kelîmê ma estê ama vîndî ra bîyê. Anîya yavaş yavaş ma jî dost kenîme, anîme. Ewro, eya, ma nika ancîna şime Xizirî. Xizir gorê îtîqatê ra Heqî yo, ya cî Alevîtîye vacime, çik o, kam o? Tabî Xizirî eleştirmîşkerdene unca vacime miletê ma xelete fam mekero, ma xo rê mijul beyme. Ma derheqê Xizir de kî vatêne, hanî axirete çîyê nêkeyme. Ma mordem ke îtîqatê xo be çîyê ard, derheqê dê de ke çîyê mezano, îtîqatê xo cimîya daha rind o. Eya. Eya. Nika Xizir kam o kam nîyo? Verê ucay îson qaytê derbazîya xo kero, qaytê qomê xo kero, qaytê îtîqatê xo kero. Xizir wertê qomê însanî der o ya wertê îtîqatê însanî der o? Eya. Wexto ke wertê qom de bizanê pîya o, mordem o, êno rûyê dinya rojê mireno. Kam ke maa xo ra bîyo amo rûyê dinya rojêk mireno. Na vatêne kaînate nîyanêna. Eya. Ma wexto ke Xizirî îtîqatê xo de bizanîme, wayîrê dar û kemerî, tewr û tûrî kaînatî bizanîme, o çax Xizir weş o. Hanî wexto ke zelzele beno, wexto ke laser kuno kar, bilisk erzeno, tofan êno, vatêne kunme tenge, venga Xizir dayme. Çira venga Xizir dayme? Çunkî wayîrê dîno o yanî. Yanî gorê to Xizir nêmireno. Ma ke îtîqatê xo de ke bizanîme Xizir weş o. Nika ra Heqî de çîyê de nîyanên cî esto. Xizir, eger kî seke to va, goro ke însanî zanê eke kesê ro, peyayê ro, o peya, to zaf rind ard zon, peya beno moa xo ra mireno. Ama çîyo ke mi heşêno, çîyo ke ez zana, gorê îtîqatê ra Heqî, kesî, yanî ebe fîzîk mirenê, lê rohê înan tim tim serê herdan o. Xizir cî nîya vînenê, to vana çi? Xizirî cî nîya vînenê. Yanî Xizir belkî fîzîk merdo ama rohê xo tim û tim to kotî ra veng de aca ra êno. ma ke o çim de qat kîme, miletî keneno. Miletê ma mesela vano, jû ke şî rama Heqîye, vano dewrê xo daîm bo. Nêvano rama Heq ra ci bo merd şî, merd şî. Vano şî Heqîye. Dewrê xo daîm bo. Yanî merd kelimesi yanî êno çi mana o dewrê xo daîm bino şî serê heqîya xo vanê. Şî serê heqîya xo. Yanî êno çi mane? No merd nîyo. Yanî tu ke eve çimê dinya qat kerê, na dinya de her çî mireno. Henî yo. Yanî hona kes a dinya ra nîyamo, na dinya de nêvato ke wele ez şona o het, karo nîyanên bîyo, goro nîyanên bîyo, mi filan kes dî. Çuye enîn kes nîdîyo. Xizirî kî îtîqatê ma de rûtelê ro. Hanî êro rûtelê ma de, reca ma de, cuyar duyarê ma yê, gerçegê ma yê, ma pêne ra hurmetê ma esto. Bavdekalê ma pêro îtîqatê xo cardo, ma kî cayîme. Ama nê rûtelê îtîqatê ma yê. Ma ke şîme zîyare ser, Xizirê xo xo de beyme. Ma ke şîme Duzginî ser, Duzginê xo xo de beyme. Goşkar Babay ser, Goşkar Babay xo de beyme. O zerrê însanî der o, rûyê însanî der o. Yanî uca zerra kemere de ne Xizir esto, ne Duzgin esto, ne Muzur esto. Ema ma qey şima nîyo? Mordem gerek nîya qat kero. Heya. He. Wexto ke ma nîya qat bikime, o çax ma îtîqat xo rameyme. Heya. Îtîqatê ma xo şevekneno. Îtîqatê ma weşîya xo rameno. Ama ma ke ewro miletê ma û nêmo zafêrê xo Musluman, vanê ma Musluman me, Xizirî se qebul kenê? Îslam de Xizir senên o, kam o? Îslam de Xizir Îlyas o. Îlyas pêxember vanê. Yanî namê xo Îlyas o, çîyê bîn vanê. Yanî resnenê qebîla Kureyş, qebîla Muhammed. Heya. No derheq de wexto ke ma ke hîn qebul bikîme, o zaman Xizir merdo. Pêxember pêro merdê. Jûyê xo weş çin o ke. A êna zantene, vanê yanî pêxember merdo, aha, tirba Muhammedî aca ra musulmanî sonê hec, sonê tuaf kenê ênê. Yanî na êna zantene, ama to gorê to Xizir nêmireno. Xizir senîn o, hanî Îslam de vanê ya, hanî ma nêvayîme ke Xizir Heq o. Îtîqatê ma de roj tîj. Roj ke nêvejo, dinya tarî ya. Yanî her wext vayîme. Xizir nêmerdo, rûyo se dinya bîya şên esto. Îtîqatê ma de ma gereke hîn qatê ci bikîme, weşîya xo biramo. Ma wexto ke gorê muslumanên eve qesîkerdena dîno qat kîme, Xizir çin o. Ez ê Xizir nas nêkeno. Xiziro ke nas keno roja êrûne rê, qomê min o, miletê min o. Însanê Xizir însan o. Êro ke mordem kewt tenge, karê de xo giran bî, niweş kewt, venga Xizir dano, pê serê xo de ya birayê xo esto, ya waa xo esta, ya mordemê de xo esto. Yanî no çi musneno ma? No Xizir, yanî rûtelê îtîqatê ma wo. Hanî însan kuno tenge venga Xizir dano, tayê cesaret cêno, tayê qudum êno însan. Çîrê nîyanêno yanî. Ha, yoksa Peki, mekanê Duzginî, na zaf domantîya mi ra heyano nika zaf bala mi antêne. Wexto ke veng danê, nêvanê ya Xizirê hard û azmênî, vanê ya Xizirê serê kelek û gemîyan. Yanî ma ya, qey Xizir tim û tim dengiz der o, qey dengiz ra nêvecîno gorê to? Yanî ma û pîyê ma, kalkanê ma ra, ya jî qomê ma seba naye vano çi? Mi na zaf heşêna. Xizirê serê kelek û gemîyan. Kotî tengaşîye de estê to raxelesnê. Na zaf mi heşêna. Na zaf bala mi, yanî domantîya mi ra heyano nika bala mi antêne. Yanî qey Xizir serê dengizan de veng danê, sankî tim dengiz der o. Naye de, ya tabî kî nî çîyê ke ma ser ra qesî kenîme bira, nî mîtolojî her dîn de, her her înanç de estê, her îtîqat de estê. Ya ama tayê meselan de, mîtolojî meselan de, Yanî gorê xo î kesan, î miletî tay çî ardê ra zon. To na derheq de çîyê heşêna, çîyê zana? Nika no derheq de ez wa xo ra vajîne, unca îtîqato ser qesî bikime. Îtîqatê ma, ma ne kitab ra heşna, ne öğretmenî ra heşna, ne melimî ra heşna. Ma ewro ke kalikê xo ra pers kîrî ez, o kî vano ez kalikê xo ra musone. Zonê ma kenno, îtîqat keneno. Yanî nivîsîyane ser çin o. Ama tu qatê îtîqatanê bîno kîme, îtîqatê bîn wexto ke pêxemberîn kewte kar, Yahudî kitab nivîsna, o wext mêrko her çî miletê ma ra, yanî Mezopotamya ra, mileto ke Mezopotamya de weşîya xo ramitênê o wext, verê milattan önce vanê tirkî. O wext milet uca tabî zaf kêm bî. Weşîye, non, ardî vatênê, bax û baxçe pêro Mezopotamya de bî kewe. No tarîx hîn nivîsneno. Henî yo. Ez nêvano yanî. O wext Yahudîyo se kerd, zerê ê kultur ra îtîqat vet. Ondan sonra Xirîstîyano Încîle ra zerrê de ra vet. Musulmano zerrê de ra vet. Evo qeyde ê pêro jû îtîqatî. Pêro jû ma û jû pî jû birayê ra yê. Xerîb nîyê yanî. Yanî qatê ci kena pêro zê jûvîn benê çewt benê raşt, vengê Heq danê. Ama miletê ma ê nîyo. Miletê ma bavdekalê xo wextê ver heta nika kam weşîya xo ramita, pêro ma û pîyê xo ra nê kultur, nê zon, nê îtîqat muso. Kes ra nêmuso yanî. Ama roja ewroyêne de canê xo ra bî aciz vajîne, pîrê ma, rayberê ma, dernek başkanîyê ma, şonê kunê çêverê dewlete, vanê ma îtîqatê ma nas bikê. Îtîqatê ma çik o, ma kam îme? Yaw tu ke xo nas nêkena, kam tu nas keno? Mordem ke ewro xo medo naskerdene, kam şikîno mordem bido naskerdene? Seba ucayî kî miletê ma no derheq de zaf kêmasîyê xo estê. Mi qesa tu şekir birnê, mekanê Duzginî. Tabî no qomê ma o ke ma ser ra nika ma be xo be zonê xo qesî kenîme, kirmanckî qesî kenîme. Tabî kî ma serê Alevîyanê ya cî ra Heqî miletê kurdî qesî kenîme. Welato ke ma nika pîya jîyana xo cîranîme, têhet de îme, nînan de Alevîyê tirkan cî estê. Naca de to cara ci ra gêra, ferqa Alevîyanê kurdan û tirkan çi ya? Ewro roc teyna Alevî, ha, ewro ma ve xo serê xo ma vacime kî, serê qomê xo vacime kî ma îşte dewleta ma çin a. Ma bêdewlet îme. Welatê ma esto, dewleta ma çin a. Ma binê bandora miletê bîn de îme. Aye ra kî îtîqatê miletê kurdî o ke şenik o. Yanî ewro ma qaytê sunîyan, kurdanê sunîyan kerd. Çunkî o îtîqat, îtîqatê dewleta tirk yo co, aye ra ke hebê bîn xo ravêr berdo, ardo ra zon. Ewro roj kî ma serê Alevîyan qesî kime. Ferqa Alevîyanê kurdan û tirkan çi ya? Î cî zê Alevîyanê kurdan bindest ê, yanî î şikînê xo biyarê ra zon. Hadê ma vacime ê kurdan dewleta xo çin a, aye ra ke îtîqatê xo jî yanî zê şenik vînito, kerdo bincil. Ferqê naca de to cara naye ra gêra ya cî çi zanena? Nika mi sata bîne kî va ke qom, milet, eve kamîya xo kifş o. Zonê xo ser kifş o, îtîqatê xo ser kifş o. Ma ewro tu şêrê cayê de xerîb to ra pers kenê, tu çi zon qesî kena, çi milet a? Tu ke eve zonê xo xo bidê qesîkerdene, cewabê xo bidirê, wele mêrik vano ke nanika nê zon qesî kena, zonê nê miletî kî nawo. Yanî ancax hewce nêkeno ke to rê pers kero to kamî ci milet a. Çunkî zonê to zaten kamîya to a, zonê to zaten to ano ra zon. Çunkî to kam a, kes to ra pers nêkeno yanî. Yanî ma ke zon ser qat kîme, zon ser ke vajîme filan kes Alevî yo, êro Tacîkistan zafêrê xo zonê ma qesî kenê. Tacîkistan. Yanî zonê ma Kirmancî to vana Tacîkistan qesî keno? Kirmanckî. Kirmanckî ama Peki. Zê Zazanê ma Bîngolî, vajîme Diyarbekirî, Urfa, tayê bîn kilme qesî kenê, yanî qesa nêkenê derg. Hevalên bîn tê qesî kerdêne. Ma îsan nîşkîno ke zon ser vajo ke nêkî Alevî veya nêkî miletê ma yê, wayîrê nê îtîqatî, wayîrê nê zonî. Îtîqatê înan çik o? Îtîqatê dîno çîyê bîn o. Zê ma nîyo. Eya. Ama zon qesî kenê. Tabî nika serê zonê ma to va ya zonê însanê, miletê to kifş keno. A henya. Zon çîyê de bîn o, milet, yanî zon û miletê ma şikînme zumîn ra game girêdayene ama îtîqat çîyê de bîn o gorê mi. Yanî ewro belkî ez Zazakî, ez ewro Zazakî Kirmanckî qesî kena, no hewce nîyo kî ez Alevî ya. Yanî o çîyê de bîn o. Yanî, yanî jû Tacîkistanî kî şikîno zon qesî bikero. Eya. Ma êro ke vajîme miletê ma yê Diyarbekirî zonê ma qesî keno, vanê ma Alevî me. Ama îtîqatê xo Musluman ê. Demek ki uca de tayê ceserkerdene esta yanî, tayê xelet esta. Hanî mordem ke ez êro ke vajîne ez Musluman o, ez gereke eve qeydê Musluman o, îtîqatê xo biyarî ca, raa dîno ra şêrî, qesîkerdena dîno biyarî ca. Ama ez ke vajîne Alevîyone, gere gorê Alevî ra şêrîne. Gorê Alevtîye çik o yanî? Yanî gorê Alevtînî îtîqat Alevî bi ano ca, zonê Alevî qesî keno, qomê xo nas keno, tarîxê xo nas keno, derbazîya xo nas keno, dirvetîya xo nas keno. Yanî zonê Alevîyan gorê to çi yo, Mekanê Duzginî? Zon kamî ya. Yanî nê, zonê her kes yanî kamîya Alevî, Alevî kamcî zon qesî kenê? Kirmanckî qesî kenê. Ano zonê qesî kena. Pekî tayê estê Kirmancî qesî kenê, Sunî yê, ma înan se bikime? O kî miletê Dêrsim, welatê Dêrsim vajîme, wexto ke tertele viraşt, biray lê biray de nêverda. Her jûna ra cayê. Tersanê xo ra ma kam ke şî lê kamî, ortê Kurmanco de vînê, vatê Kürt Alevisiyim. Wertê Tirko de vînê, vatê Türk Alevisiyim. Seba ucayî ke ewro miletê ma lete lete bîyo. Fikrê mi yanî gorê to, Mekanê Duzginî, yanî gorê to, Alevîyê ke Tirkî qesî kenê, vanê ma Alevîyê Tirkan me, yan jî ma Alevîyê Kurdanî me. Yanî nî pêro to vana Dêrsim ra vila bîyê şî îca. Pêro asîmîle bîyê, ez hîn zano. Çunkî mordem çiqa ke koka xo ra, eslê xo ra, zonê xo ra, îtîqatê xo ra dûr vindero, wext êno ke o toxum zerê îsan de aj dano, beno kewe. Îsan rahatsız keno. Pekî tayê cî vanê kî o mileto, yanî ma naye rind zanîme kî Kurdan de fekê zafî estê, lehçê zafî estê, Kurmanckî, Kirmanckî û Zazakî cî vanîme, Loranî, Soranî, nî pêro fekê Kurdan ê. Tabî ez tim vana, yanî zu milet, zu zon çîyê de bîn o, îtîqat çîyê de bîn o. Ez tayna ra heşênena vanê kî î Kurdê ke Zazakî qesî kenê, mesela tamam belkî Zazayê Dêrsimî fekê de bîn qesî kenê, ê Bîngol û ê Palû çîyê de bîn qesî kenê. Yanî gorê înan nêcî Alevî bî ama bîyê Sunî. To naye ra vana çi? Miletê ma zafêrî kî o derheq de zaf cêray yanî. Eya. Alevîtênî roja ewronê de kî estê yanî. Hanî verdî binê ê sixintî de, binê ê zulm de ya cêrena dîno, însan zaf nîvîneno. Eya. Seba çinay, seba weşîya xo kî gereke weşîya xo biramê, Çiqa ke Alevî bî, çiqa vatêne ma Tirk me, unca îtîqatê xo ardê ca, zonê xo qesî kerdêne. Îno atan ke roja ewrone no zon amo ke, demek ki dizdenî amo qesî kerdene, dizdenî îtîqatê xo ardo ca ke ma êro nê îtîqat nas keyme, nê zon nas keyme, nê qomî nas keyme. Peki Alevî xo, miletê Alevî xo kotî de vîneno? Xo kamîcî koke ra mareno? Kamîcî koke ra o? Yanî nî Kurd ê, nî Tirk ê, nî vanê çi xo ra? Na het ra cî ma zaf fikranê cîyabînan heşênenîme. Yanî qomo ke to mabên de bîya pîl heyano nika, xo se vînenê, xo kotî de vînenê? Qomo ke ma tede bîme pîl, ma weşîya xo ramite, atan seranê verî, mi nêeşna ke pîlanê xo ra, dewa xo ra, cîrananê xo ra kes nêva ke ma kurmanc me. Kes nêvatê ma Tirk me. Miletê ma o derex de çiqa kerd vila, handê jûn ra visîyayî. Eya. Miletê ma miletê Kirmancî yo, Kirmancîya Dêrsimî yo, ama ewro de Kirmancîye Kurmanc. To ewro de qat kerî. Yanî Kirmancîye, Kirmancîya Dêrsimî ya, zonê ma qesî kenî. Eya. Zonê ma, hanê ewro de vanê Zazaca, nêzo Kirdaskî, nêzo Dimilkî. Ewro miletê ma Kirmancîya Dêrsimî yo, Kirmanckî qesî kenî. Tirk, Tirkî qesî kenî. Kurmanc, Kurmancî zonê xo qesî kenî. Ewro, hanê milet ebe zonê xo, kamîya xo qesî keno. Mordem ke nîya qat kero, o çax xo nas keno. Eya. Peki, ma ancîna şime serê Xizirî. Qey Xizir sebebo ke Şubat, Şubat de to sata bîne va namê xo çik o? Gujige. Gujige de. Qey rîtuelê Xizirî îlekî Gujige de anê ra zon, anê ra şune? Mana naye çi ya? Xizir de zimistan tabî welatê zaf çetin derbaz beno. Eya. Tabî, wertê miletê ma de înqrar esto, misayîftîn esta. A misayîftîna xo, înqrarê xo anê Xizir ra girêdanê. Rojê Xizir de ênê çê jüvîn, jüvîn diyar benê. Seba ucayî kî, hanê wextê verî de pîyanê ma, pîlanê ma qesî kerdinî. Xizir eşkera cêrêne yanî. Wayîrê herd û asmênî yanî. Hîn vajîme, Xizirê herd û asmênî. Ma hona doman bîyone, reştone ci kî ma ê çîyo henîn dî yanî welat de. Ya. Seba ucay, Xizir unca ez vano, Xizir ke ma îtîqatê xo de qatê ci bikime, o Xizirê ma weşîya xo rameno, her tim esto lê ma der o. Xizirê însanî însan o. Hanî yanî to vana Xizirê xo însan xo de ci ra çarneno. Cayê de bîn de nê, ne hard de, ne azmên de, ne dengiz de. Yanî Xizir çîyanê çin o. Nê, Xizir to, yanî zaten ez vana îtîqatê ra Heqî de, îtîqatê Alevîtîye de na esta. Yanî Heq çî zerrê to der o, Xizir çî zerrê to der o, eger ki na cayê to temîz bî, yanî to be xo aslında êna vatene. Gorê emelê to, gorê jîyana to, to yanî se fikrîna, se vînena, to wazena naye biyarê rê zon. Yanî to vana Xizir to be xo, Xizir gêrênê, zimistanî ebe kewratîye û îqrar, ra Heq de Alevîtîye de, nî di çî zaf giran ê. Goro ke mi heşêno, goro ke mi zanito. A çax tabî kî seke to vana, îqraran zumînî zîyaret kenê, şîyênê kîyeyanê zumînî, zumîn ra loqme berdêne, loqme ardêne. Nî tabî kî seba ma çîyê de, seba kulturê Alevîtîye zaf çîyê de qîmetin ê. Heya, qîmetgiran ê. Yanî to vana Xizir cî aslında naca rocê Xizirî de rîtuelê de nîyanên esto. Naca de aşmê, rocê zimistanî dergî bî, tarî bî, wastêne ke ebe zu çî bêrê têhet, Bêrê têlewe ya. Qom bêrê te het, rîtuelê xo bikerîne, loqmê xo vila kerîne, pîya xo rê î şewanê dergan derbas kerîne, a dostîya xo, a însantîya xo pê zumînî de bêrê te het, nînan zumînî de pare kerîne. Yanî no rîtuelê Xizirî cî, aca ra to vana amo meydan. Henêna raşt ya. Çîyê de na aslında ma keseke to nêva, mekanê Duzginî, yanî to kamê ci îtîqat de qeyd kerînî, na hen ya. Mesela Xirîstîyanan de aşma zimistanya peyên, nê, serra peyêne de, aşma peyêne de kersmîşê înan esto. Kalo Gaxan, aşma Gaxan de. Aşma Gaxendî de îcî îdîya xo bimbarek kenê. Yanî mesela lemban roştî çîyan, mesela to vana kî no kot ra yeno, qey şima roştî? Îcî vanê, vanê no çîyê de henêno kî zimistanê, rocê tarîyê, rocê dergê, ebe naye waşto kî, yanî hebê zerrê miletî şabîne biyarino, dinya roştî kerino, çîyê bahane kerino, mordem û dost û eqrebî bêrê zumînî şorê, zumînî zîyaret bikerine. Yanî to qayt kena, aslında pêro îtîqatî hebê girêdayê zumînî. Zumînî ra zaf çî giroto ez vana. Zerrê jubîn ra vetê, zê qesa sata bîne ez reyna vajîne, serê Bîzans de wexto ke Xirîstîyano Alevî qir kerdî, têmê de weşa xo ramitenî. O wext mordem nîya tenik ke qayt kero vîneno. Êro Xirîstîyano de çilo vêşnenê. Ma de çilî estê, çilê Xizir vêşneyme. Roja ponşemîye çila fînme ra ci. Henî yo. He. Êro ma qayt kîme, êk aşma Gaxan bimbarek kenê, ma de kî esto. Yanî Gaxend mekanê Duzginî, yanî eya seke to vana domantîye de ma dînê, ez nêzanena teyna ez ve xo cî herêmê Dêrsimî ra êna, ez nêzanena her cayê Kurdîstanî de o Gaxend esto ya teyna cawo ke Alevî jîyana xo ramenê aca esto. Na het ra to vana çi? Yanî canê bînan de Gaxend esto Kurdîstan de? Nika Kurdîstan de, Gola Dêrsim de kulturê uca çîyê de bîn o yanî. Wertê miletê bîn de çin o yanî. Hanî yanî Gaxend to vana çin o canê bînan de? Mi qe nîdî yanî, esto kî qe raşt nîyamone, mi nîdî yanî. Yanî gorê to o Gaxendê Alevîyan o, o kalo sipê yo ke nîyaca de Xirîstîyanê anê ra zon, to vana aca ra zumîn ra hebe esinlemiş bîyê. Uca ra jumîn ra gureto. Zumîn ra gureto, yanî. O wext miletê ma û dîno têwerte de emir kerd. Têwerte de weşa xo ramitenê. Êro ke ma qatê Xirîstîyano kîme, qatê Musulmano kîme, rîtuelê ma Xirîstîyano de daha zaf ê. Musulmantên de çîyê çin o. Eger ki ma henî bifikrîme, nika reye reye ma, yanî seke ma ma û pîyê xo, kalkanê xo ra dîyo ma henî ramenîme, zaf çî çî nêfikrînme. Wexto kî to nîya vinita, to hebê de bîn bala xo dê ci, to hebê de bîn xorî şîya, aca de eya ez heqe dana to. Heqe dana to. Ama hîna cî wexto ke ma qalê alevîtîye kerde, na çekuye Alî ra ama. Yanî heto zu ra to qaytê rîtuelê alevîyan kena, qe to vana musulmantîye de tor çîyê de xo çin o, zumîn ra tay nêgiroto, ama heto zu ra to qayt kena Alî kam o? Alî lacê apê Muhammedî yo, zamayê Muhammedî yo, pîyê Hesen Husênî yo, Hesen Husên tornê Muhammedî. Yanî mi, ez tay fam nêkena. Heto zu ra alevîtîye, yanî çîyê de bîn o, îtîqatê xo aslında dar û kemer û koan ra êno, yanî natur ra êno, yanî çi bîyo serê hardan de aca de gorê alevîyan her çîçege, her dare, her kemere de melekê esta. Wayîrê xo esto. Ya, ya, wayîrê xo esto. Ama heto zu ra cî, yanî na raye benê resnenê Alî û Muhammedê. Yanî aye ra kî ma tim wexto ke ma dest da nê YouTube kanalî ra ma vatêne kî ma wazenme ke vengê bêvengan bime. Yanî Alevîcî gorê mi, no îtîqat zaf binê bandora îtîqatanê bînan de, miletanê bînan de mendo. Her kes gorê xo çîyê vano. Ma aye wazenme ke no teyna Alevîtîye nîya, kamecî mileto şenik beno, kamecî îtîqato şenik beno, xo biyarê rê zon. Her îtîqat gorê ma zaf teybet o. Her îtîqat gorê ma zaf rindek o. Na musulmantîye bena, xirîstanîye bena, alevîtîye bena. Ve Tirkîye de mesela cawo ke ma o welato ke ameyme zaf çîcî vîndî ra bî. Pantusî estê, ermenî mesela heyano nika çi hêf kî, çi hêf kî zaf îtîqat çi xo tersenê, xo nîyanê ra zon. Çunkî tayê welatê estê ke hîna medenîyet ra nesîbê xo nêgiroto. Mi ef kerêne, ez naye vana. Çunkî gorê mi nî meselî, meselê medenîyetî, cawo ke medenîyet amo şûne, ewro qaytê ma ameyme nî welatanê bînan, Hîrîstîyanî. Ewro camî yenê virastene, her kes yanî tena camî nê, kamicî milet beno, kamicî îtîqat beno be, ebe îtîqatê xo, wastena xo, xo ano zon. Ama tayê welatan cî ma qayt kenîme, yanî nêotoreno hîna cî milet vaco kî ya ez be xo, îtîqatê xo na kemere ana, îtîqatê xo na dare ana. To vana ez îtîqatê xo be însanî ana. Yanî no çîyê de zaf balkêş o, çîyê de zaf rindek o. Çi hêf kî tayê welatî hîna naye hezm nêkenê. Ma cî nî welatanê înan de bîme pîl. Aye ra ke zaf hêfîya xo pê ana kî hîna tayê însanî to belkî îyê ke vanê ma roştinbîr îme, îyê ke vanê ma wazenme demokrasî saê însanan, î vazenê ra keso ke zê înan nêfikrîno qir kenê. Ya ewro ma zaf dûrî meşime. Aha Sivas de, Madimak de naye ra çend serî ver bî. Wexto ke ma nînan fikrînme, yanî ez be xo zaf hekmet nêkuna ke Alevî ravazê vacê kî ma musulman îme ya cî nîyaro. Çunkî to tim û tim tersna, to tim û tim ama kiştene, to tim û tim, yanî qetlê to, tayîne rê vanê to bikijê şorê, yanî mantiqê dî nîyanên esto. Ewro roc ma serê Xizirî qesî kenîme. Naye de çi gunatîye esta? Se çîyê de rind o. Ama to çi hêf kî no îtîqato nîya rindek, nîya rindek, zaf can de cî, ebe ters, ebe zulm, wazenê ke biqedênê. Aye ra kî, yanî gorê to, Alevî, tabî na ne mecbur a, kes mecbur nîyo kî île kî vaco ez Alevî ya ya cîya, belkî tu tay kesî to rê vanê ez înamê bi me çîyê nêno. A cî hurmetê ma esto. O cî îtîqatê ro, keso ke vano. Yanî gorê to Alevî se bikerîne kî, seke ma zê resa zonê kurdan ma vanîme ke tayê zonê mesela zazakî standarîze nêbîyo. Ma se bikime kî nî zonî birexelesnîme ra. Gorê ma, gorê mi, îtîqat Alevtîye cî nîyaro. Yanî verê mergî der o. Yanî Alevî îyê ke îtîqatê xo pê anê, gorê to se bikerê ke nî îtîqatê nîya delalî biyarê ra zon, bidênê keso ke heta mesela zaf kesî cî to zana kî seba Alevîyan zaf değişik fikrînê. To rê yanî eleqê xo bi Alevîtîye çin o, ama çîyanê hêna anê Alevîyan ra danê girê kî. Gorê to naca de î kesê ke îtîqatê xo be ra Heqî anê, Alevîtîye anê, aca de kemeşîya înan cî çin a. Yanî gorê mi î kesî cî Alevîtîye zaf nêdanê naskerdene. Ama naskerdena xo naca de îlle kî xo berînê Îslam ra girê de ez nêvana. To kam a? Îtîqatê to be dare êno, çiçege êno, pelle êno. Yanî naye ma qey nîyanîme ra zon? Naca de hîna ters esto to vana? Ya hortê Alevîyan de hîna tay kesî estê ke Alevîyan berênê girêdayênê musulmanan kerînê? Kamê cîya naca de rolê xo pîl o? Nika zaf qesê de rind arde ray. Ewro îtîqatê ma, hanî wayîrê îtîqatê ma pîr rayber vayîme. Eya. Pîr rayberanê ma na ray musna ma. Pîr rayberê ma ke eger ke resenê 12 îmamû, Elî, Muhammed, o wext îno ma asîmîle kerdîme. Yanî keso xerîb wertê ma de çin o. Mordem ke nîya qat bikero, ma xo bi xo jûn asîmîle kerdo yanî. Kes nîyamo çêverê ma nişikito, camê ma nişikito, tabî zulm eve ma kerdo ama eve ma, eve pîyanê ma, ma dayme asîmîle kerdene, terbiye kerdene. Ma ewro de ma na dîye. Ma wazenîme ke miletê ma ewro de tabî zê ver nîyo, çîyê ke beno, medya de beno vila. Pîyayê ma qesî kenê. Ewro de di pîranê ma bîyarê lê jûvîn, fikrê dîn jû nêbeno. Jû vano Îslamîn özü, jû vano ez Kirmancîya Dêrsimî yo, îtîqatê Dêrsimî yo, ra Heqî yo. Ma îta de cê ser kewtîme yanî. Mekanê Duzgunî. Seke ma nika va, tay pîrê Alevîyan, tay Alevî be xo, se kenê ma, se bikime, se bikime ma xo biresnime Îslam. Yanî ma Îslamîme vanê. Heya. Eyvallah. To xo henî vînena, xo bivîne. To zana, Alevîtîye de zor çin o. To xo se înam kena, se xo vînena, to henî qebul keno, kes çî zor nêdano. Tamam. Ama heto zu ra ez vînena kî to vacê Îslam a cî, Îslam to qebul nêkeno. Naye re ci anê zon. Yanî na medya de ma vînenîme, yanî ez to ra vana ya, henî çîyanê henêna anê, Alevîyan ra danê girê kî, yanî însano ke vaco ez însan a, zaten çîyê de henê ne fikrîno ne ano serê zonê xo. Yanî seke mi va na mesela, mesela medenîyet ya. Nî însanê ke tabî henî qesî kenê, medenîyet ra nasîbê xo nêgiroto, gorê mi, mi ef kerine, tayê gerek vacine to senya qesî kena, ez henî qesî kena, henî vînena. Ama yanî gorê naye cî, tayê pîrê Alevîyan îlle kî nê, ma tey sunîtîye, îslamtîye cî carde vanê, esil tirkî ma yîme, esil musulmanî ma yîme, esil nêza, ama tu qayt kena tirk ne to ra vano to birayê min a, ne musulman to ra vano birayê min o. Yanî na çi xeletî ya? No çik o, na kamî ci nêweşî ya? Na nêweşîye ra ma se bikime kî, Alevî se bikerê kî na nêweşîye ra raxelesî? Ya to be xo, to ke serê na koka xo, eke koka ma na dar a, na dare ra ke ma kewe bîme, ma a rindekî a dare vînenîme. Eger ke ez vacî ez na dare nîya, ez na gul a, to xo înkar kena. Yanî to be xo xo ne qebul kena, ne keso bîn qebul keno. Yanî naca de mekanê Duzgunî rê rê ez fikirîna, ez vana yanî qey Alevîtîye gorê mi ke mi heşêno, gorê mi ke mi wanito. Yanî îtîqatê de en zaf, dînan ra zafêrî, jîyanê de humanîter a. Yanî gorê înan melekê her çî esto, her çî wayîrê xo esto, her çî de rindîye esta. Yanî naye ma qey nîyanîme zon îlle kî miletê ma şono xo cayê de bîn dano girê. Gorê to, to be xo talibê na raya wa nî îtîqat ya. Naca de hebê roştinbîrê ma ya cî kesê ke Alevîtîye de ravêr şîyê pîrê ma, çaba, emegê de xo esto kî ma ra Heqî çik a? Yanî raştîya xo çik a, ma naye se bîyame ra zon? Nika raştîya xo çik a? Wexto ke unca tabî vatêne ma çiqa ke ma û pîyê xo ra, pîlanê xo ra heşno, ma pêro raşt nêheşno. Tay xeletên uca de esta yanî. Çunkî seba çinay 100 000 serra ke asîmîle bî, teze asîmîle nêbîme ke. Yanî o vatêne ê qesey vîno kewtî mezgê ma, mezgê ma ra nêvejînê. Ez ewro ke to ra pers kenî, kamicî çekuya ma û pîyê to, kalikê to, mezgê to ra nêvecîna? Wexto ke to nîya pey de yan da, qayt kerd, bifikirîya, çi yeno vîra to a wext ra, domantîya to ra? Domantîya mi de kalikê mi nêvatê ya Hezretî Elî, ya vatê Nûrê Omerê, ya wayîrê herd û asmênî, qesî nîyanî qesî kerdênî. Ama goreyê toplumî ez vano. Eya. Hanî miletê ma vano ya ma planê xo ra nêeşno. Ama ma tayê qesî xo xelet eşnî. Wexto ke Alevîtîn bîye, Muslumatîn çinî bîye. Çuye enên nîyamê rûyê dinya. Çi wext ra Alevîtîye esta? Se pêda bîya Alevîtîye? Alevîtîn wexto ke hanî qesê de hünkar esta, vano ke eve bilim ke ray ra meşêrê, vernîya îsan tarî ya. Ewro ke ma tayê înamê xo bilim biyarîme ke ewro welat de, Mezopotamya de, Urfa de 14 hezar serr ra verî delîl vejî, belgî vejî, nivîsîyane esta. Yanî mordem nîno biyaro çimanê xo ver. Ebe kamî ci zon nî nivîştene amê dos kerdene? Kamî ci zon derê? Nê, ebe zonê yû kî amê nivîsîyane. Tabletê yû kî Misirî. He. He. Yanî o wext tabî zaf milet uca emrê xo derbas kerdo. Tabî. Zaf, vanme, mesela Hîtît bî, Alevî bî, Luvî bî, Akat bî. Nê pêro ewro kulturo ke esto, îtîqato ke esto, dinya de bîyo vila, yanî Orta Doğu de vajîme. Yanî Rojhelatê Mabênî de vecîyê. Pêro uca ra vecîyê. Pêro dînî aca ra vecîyê. Rojhelatê Mabênî. Mordem ke qatê teverê Orta Doğu keno, îtîqatî yanî çin ê. Pêro na gole de estê yanî. Heya. Uca de kitab nivîsnê, uca de milet ardo tilewe. Ma ewro de qat kîme kitabo ke amo nivîsîyayene, seke dewlete xo rê jû kitab virazena, karo ser ra ra bena, îno o wext evo qeyde nivîsno. Yanî ma berdîme gere dayme Alî ra, Welî ra, Husên ra, Hesên ra, îtîqatê ma de çuyenê çin o yanî. Madem kî miletê ma tayê xo, zafêrê xo vanê ma musluman îme, peşe û peroj venga Elî û Husên danîme, çira ra Elî û Husên ra nêşonê? Çira îtîqatê dû nîyanê ca? Ra Elî û Husênî gorê to çi ya mekanê Duzginî? Muslumanîn ya. Yanî nika mordem çimanê xo bijêro, ebe goşanê xo eşneno, goşanê xo ker kero, ebe çimanê xo vîneno ke musluman ê. Handê 12 îmamo kî îmamîn tên kerda, zaten namê xo sera o. Eya. Ewro ke o îtîqatê dîno ke muslumanên bîyo, wexto ke ma înamê xo cayme, çira ma de îmam çin ê? Namê xo pîr no pira. Eya. Yanî îta de zaf xelete esta. Ez vano ke o wext, wextî verî de di biraw dênê pêro, di biraw qewa kerdênê. A gole de, gola Erebo de kî her tim, her tim seba text û paw, seba halîfetînî qewa kerdênê. Dênê jûna jû kiştênê. Ama no miletê ma gola Dêrsim de vatênê Anadolî ra weşa xo rameno. Îno eve 1000 kîlometre tevera se amê kewt ortê miletê ma, se bî pîrê ma. Gorê to? Mordem ke nîya fikir bo, o çax pîrê ma ke vanê ma Îslam me, soyê Muhammedê Elî ra yîme, 12 îmamî ra me, o çax ma ra vajê ke, bawo, ma hata nika şima ra xelete qesî kerde. Soyê ma nanik o, ma filan ca ra yîme, ma uca şer ver remayme, ceng ver remayme, amêne kiştene, ma mîme kewtme wertê şima. Nay ma ra vajêrî. Ha, wexto ke ay nêvanê, wexto ke vajê şima Erevê, o çax ma Alevî nîme, ma Qizilbaş nîme, ma miletê Kirmancîya Dêrsim nîme o çax. Yanî çuyenê çin o çax. Peki gorê to nê pîrê, Yanî ebe zanayene ame horte, miletî ra heqî înan bikerê Ereb ya bikerê musulman, ya ceng ra remê amê aca, înancî xo rê kerdê pîr. Fikrê mi ceng ra remê, amê sığınmış bîyê. O wextê kî, wextê Osmanlî de, mecbur milet asmîle kerdo. Ê kî ruşnê miletê ma ser. Vato nê kî ocaxê ra yê, qebîla pêxember ra yê, Kureşan ê. Zaten mordem ke nîya qat bikero, Bamasurij, Kureşan. Kureşij reseno qebîla Muhammed. Ema însan şikîno vajo ke no Ereb nîyo. Yanî ne, eger ki tabii ki Muhammedçî, yanî qebîla Muhammedî çê Kureyşî bî, to ke seva pîranê Dewrêş Gewran estê, Kureyşan estê, Bamasurî estê. Yanî to vana Kureyşî soyê Muhammedî ra yê, amê, pîre bî orte Alevîyan, orte ra Heqî de înan xo rê kerdê pîr. Bamasurcan û Dewrêş Gewran gorê to îcî aca ra amê. Ê ke namê xo pîr ê vanê ma soyê Muhammed ra yîme, uca ra amê. Ama jûyo ke vajo ke ez gola Dêrsim de bîyo pîl, wertê nê qom de bîyo pîl, ocaxa mi filan ca ra, filan kes o, koka mi nawa, çimanê mi ser. Belkî xelete qesîkerdena mi de esta. Pîrê de ma vejîyo, vajîro ke, wele bira tu xelete qesî kena, ma uca ra nîyameyme, ma îta bîme pîl, kal bavê ma îta mi ramito, îtîqatê ma nawo, ra ma na nika. Yanî uca de çîyê çin o ke, ama mordem îta de beno di letê. Hem ra Heq ra nikunê, heto jû ra kî Seyîdî Sadet Evladê Resul, êro cemevîyo de kravet erzenê vilê xo cêrenê. No kî seba miletê ma zulm o yanî. Ma çûn yanî nêwazenîme yanî. Miletê ma nê zulm heq nêkeno hetê miletê xo ra. He, gorê to se bikerine nî pîrî? Gorê to se bikerine? Gorê mi kî vatena mi awa ke nê pîrê ma ê ke vanê ma musulman me, Seyîdî Sadet Evladê Resul me, ê ke vanê ma pîrê Dêrsim me, talibê ra Heq me, bêrê têlewe, qom rê qesî bikerê. Qom rê roşt bê, qom rê zantene qesî bikerê. Ma bizanîme ke wele ra ma na nika. Ewro çira miletê ma leto jû vajo ez musulman o, leto jû vajo ez qizilbaş o, leto jû vajo ez tirk o. Yanî rûyê dinya de çuyenî çin o ke. Nika mekanê Duzginî o mileto ki bindest o, î îtîqatê ki bindest ê, ma ke nîya yan da, stratejîyê înan yanî zaf şîyo ra zuminî. Ewro nî çîyê ke ma seba îtîqatê Alevtîye qesî kenîme, ma wexto ke qaytê kurdan kerd, îcîya hal der ê. Çunkî hîna roca ewro bile no hemdemê 2202 de kî hîna vanê kî kurdî ma pêro zanîme kî her leçe xo zaf qedîm a, zaf qedîm a. Yanî tirkî çinî bî, yanî kurdî zonê ke serê cîhanî de verde amê ra zon, kurdî mabênê nînan de ca gêno, 700 û nêza çend hezar çekuyê xo estê. Hîna tirkî gêrenê ra kurdan vanê kî zonê şima zonê perwertîye nîyo, zonê şima hande kelîme estê, çekuyî estê, î çekuyê ke ci estê îşte şima ereban û nêza kotî ra girotê. Nika na seba alevîyan ci vanê. Qey alevî seke gorê mi ez şikîna alevtîye henî tarîf bikerî. Alevtîye yanî ebe dînê, ebe kitab û Quran û Încîl seke ma vanîme, Tewrat ma vanîme, kitabê de xo çin o. Zaf humanîterê de, yanî fikrê de humanîter o. Kes de, pêro dînan ra hurmetê xo esto. Pêro dînan ra virana xo kenê ya. Yanî to çi bawer kena, to be çi îtîqat ana bike vanê, ama to belkî tayê barbarî nî îtîqatê nîya rindekî her leka ci ra danê girê, to belkî tayê Alevî cî zê înan fikrînê îşte nê ma, Quranê ma cî esto, nê Muhammed pêxamberê man o, nêza çi, nêza çi, yanî nika to vana pîrê xo nîyanê zon, pîrê xo benê danê, aca ra danê girê, tayê Kurdî cî hîna mesela vanê kî nê ma asil Tirkî ma yîme. Yanî qederê îtîqatan û miletê ke bindest ê, şîyo ra zuminî, ez vana naca de Alevtî eke dewletê de ma cî bibîyênê, hebê de bîn zelal bîyênê, hebê de bîn rast bîyênê. Ez henî bawer kena ke her çî girêdayê zuminî yo. Roca ewroy, eke dewleta ma bibînê, ma şikînê vatine eya, ez cî miletê na dewlete wa, ama îtîqatê mi nawo, ez wazena cemevîyê xo biwazê, to wazena camîya xo biwazo, o bîn wazeno kilîsê xo, o bîn saygogonayê xo biwazo. Eke heyano ke na nêbîye, kesî rê huzur çin o. Ne îslamê to, ne alevîyê to, ne, vanime çi, tor zu îtîqat rehet nîyo. Mesela, Bîngol de zaf şenik alevî bî. Zafêrî sunî bî. 80 ra tepetêrî nî alevîyan zafênî bar kerd. Yanî no şermî de pîl o. Gore yanî to fikrîna to vana kî se beno ya to welatê xo de to azad nîya, welatê xo de to nêşkîna xo bîyarê ra zon. Yanî nî pêro handîkapê ma yê, ma nînan bawer kenîme kî, çiqas ke hemdem ravêr şî, çiqas ke miletê ma xo ravêr ber, çiqas ke wendişê entelektuelê ma û roştinbîrê ma û nuştoxanê ma xo nînan ke ma mîyame zon, nînan ke ewro ma naca qesî mekime, mekanê Duzginî, nî vîndî ra benê şonê, yanî tay înkar însanî cî estê kî nêzanenê çi heşêno. Mesela kes esto kî fikrê xo, nîyetê xo pîs o, se înan ra qesî kerdo, î henî zanê. Ewro mesela ma naca de tay çî ardî ra zon. Ez bawer kena ke tay kesî ci vacê kî, demek kî ma xelet fam kerdo, ma ra xelet amo qese kerdayene. Ma be xo ci naye reye reye vanîme, ya ma Xizir ma tam fam nêkerdo, ma ra Heqî ma tam fam nêkerda, tayê ke nîyetê xo xirabî estê ma rê na reye zaf heto bîn ra nîşanê ma do. Aye ra kî ez zaf kêfweş bena ke hevalê zê to gêrenê, nî fikranê xo nîya net anê ra zon, qesî kenîme. Ez, yanî çîyo ke qesî nêbî vîndî ra beno şono. Hele hele ma kî nî fikranê xo mîyame menuşnîme keko, vanê ya qese şono nuşte maneno. Ma gereke nînan nuşte kime cî. Ma gereke nînan bîyame ra zon qesî kime, alevîtîye kam a, kam nîya. Yanî ez eke nika vana teyna seba alevîyan ez nêvana. Mesela Yezîdî ameyî kiştene, ameyî dardekerdene. Ermenî Tirkîye de ameyî kiştene, ameyî dardekerdene. Suçê nê gelan çi bî? Dînê de bîn de bî. Yanî îtîqatê de bîn de bî. Na seba Alevî. Raşt ya, îtîqat. Yanî bî qurbanê îtîqatê xo Alevî cî hîna, hîna, hîna naye ancenê. Hîna naye ancenê. Eger kî roştinbîrê Alevîyan, pîrê Alevîyan ra Heqî bîyarê ra raye ma qesî kime, ya rocê, yanî sebebo ke mesela ez nik ancîna numune kurdan ra dana, ma reye reye ke şonîme cayê ma zonê xo qesî keme, ay siz Kürt müydünüz? To vana eya ez kurd a, fark etmez. Ya no to rê kifr o. Fark etmez çik o? Ez to ra nêvana ke fark ediyor, etmiyor. Ez kurd a. Ez kurd a, ez be kurdîya xo serbilind a. Ez ke zaten aye ke mevînê, ez xo be xo qic vînena, xo ra heqeret kena. Na seba Alevîyan cî henî ya. To dînê xo ra, to îtîqatê xo ra qey şerm bikirnî kî? O şermê î bînan o. Eger ke o nêvîneno, eger ke o to qic vîneno, qic o. Ma eke naye ma xo nîya bivînime, Eger ki to vacê, eger ki to ewro mi ra mevacê Şîlan, ez mekanê Duzgin ya, nê ez mekanê Duzgin ya. Ez a ça vana ki Allah Allah, no mekanê Duzginî qey namê xo mi ra înkar kerino acaba? Çi esto? Ez be xo jî fikrina. Nika na sa Alevîyan jî sa ra Heqî jî henya. Ma ke zonê xo, ma ke, yanî Alevî kî eger îtîqatê xo biyarê ra zon, zu, didi, hîrê, çar, denî milet muşeno. A çax, yanî to rê hurmet çi beno, to be ana zon çi, qesa mi, ez naye vana, ez zaf to ra sipas kena, qesa to a peyêne bigêrînê, ma ameyme peynîya programî, ez bawer kena ke naye ra tepîya ma serê na babate reye reye ma înme têhet mijxul benîme, ez vana. Weş û war bînê. Ez nika derheqê îtîqat de di qese biyar têlewe. Îtîqatê Kirmancîye, îtîqatê cênîyan o, hermetan o. Îtîqatê pêxambero camêrdo nîyo. Qey? No kultur wextê ewro Mamekî de, hanî, çira namê Ana Zîcale nêno wendene? Çira namê Ana Xaskare nêno wendene? Çira namê Ana Boyere nêno wendene? Name kerdo, degiş kerdo Baba Boyer. No, wexto ke, hanî, erkek egemenliği vanê ya Tirkî. Eya. Wexto ke pêxamberîn vete, o wext no îtîqat kerd vîndî. Ewro mordem qatê dîna bikero, dîna hermeto ser şêna. Awe vana, va vana, roj vana, tîj vana, herdo dewrêş vana, toxim erzena her, her ewk de kimî vejîno. Yanî doğurgan. Eya. Ewro îtîqatê ma de kî, jû ke bizano, ma însanî, Heq însanî ya. Ewro kes nişkîno vajo ke filan ca de fabrîqa domananê Heqî esta, Heq uca domano virazeno. Kes nişkîno qesî bikero na qesa. Seba ucayî îtîqatê ma, îtîqatê maanê ma o, kalkanê ma o, pîrkanê ma o. Ma nîya qatê ci bikime. Ama pêxamberên ke kewte kar, no îtîqat dard we, o çax pîr kerd ma sera, rayber kerd ma sera, murşîd kerd ma sera, şêrî nino biyar qeyde, derse bidî nino, nîya bikerê. Yanî Duzgin, gorê mi nîya êno na mana kî teyna îtîqatê ra Heqî, teyna îtîqatê Alevîtîye nê, pêro îtîqatê a çax, tanrıçalar, yanî însanê kî bimbarekî bî, cênî bî. Yanî teyna Alevîtîye de nê, î îtîqatê bînî ci degiş kerdî, ardî kerdî carmêd. Raşt ya. Ama ma xo rê îtîqatê xo ser qesî keyme. Eya. Tabî, zê îtîqatê ma zaf îtîqatî kî estê. Eya. He, înamê xo dar û kemeranê, rojanê, tîjanê, o çî de bîn o. Ama ma se vatêne ma dest ra ke êno, ma ra xo yakîme, xo nas bikime, miletê xo nas bikime, zonê xo bidime qesî kerdene. No derex de fikrê mi na o. Miletê ma Kirmancîyek musluman nîyo. Miletê hardê dewrêşî yo. Zonê Xizir qesî keno, nîya vajîme. Mordem, miletê ma rind serek yo. Miletê ma ke çîyo nîyanên weş û war bê, nê emeg dana, nê vîdeo ke, nê programo ke sêr bikerê, zaf beno çî de rind. Ez hîn zeyn keno. Miletê ma no derex de tayê zerreserd o seba çinayî. Tabî qatê dinya çin, dinya bîya adir. Eya. Milet heto jû ra heqlî yo yanî. Ama mordem gereke zerê a adir de kî koka xo, eslê xo, zonê xo, miletê xo înkar mekero, xo vîr mekero. Ez yanî koka xo dost kero, î adir ra raxelesno. Ez vana. Eya. Tamam, adir esto, ama eger ke adir esto, ez destê xo pironî vêşeno vacime. Yanî a çax gereke ma her çî ra cewab da, a cî nêbena, a cî gorê însanî merdena. To ke îtîqatê xo ra, to ke zonê xo ra, to ke koka xo ra dûrî kerda, Yanî gorê mi jîyane teyna to serê hardîya to jîyana xo ramnena a nîya. To ke wayîrê zonê xo, îtîqatê xo, kamîya xo, welatê xo vecîya, a jîyana gorê mi. Ez vana zaf, zaf, zaf to rê sipas kena, to weş û war benê. Ebe nî fikrê xo, ebe na qesekerdana xo to ma zaf, ma roştî dê ma. Ez defê de bîn to rê sipas kena, ez vana bimane weşîye de, qesa to peyêne esta çin a, ma programê xo ra denî xatir wazenîme. Ez to ra vana heyano reyê de bîn, qesa ancîna dana to, eke to wazena çîyê vajêne. Zerrê to weş bo. Ez wazeno ke miletê ma na dirxisîye ra, na tengê ra raxelesîyo. Ê ke vanê ma musluman me, ê pirênê asîmîlasyon xo ser ra bidirnê derzê, vajê koka ma na wa, ma no milet me, o çax miletê ma reseno roştîye. Bimanê weşîye de, xatir ve to, hatan reyna. Oxir bo, oxir bo. So serê weşîye, heyano reyê de bîn, mekanê Duzginî. To rê oxir bino. Ez naca de xatirê xo temaşevananê Xela TV ra wazena. Ez zaf sipas kena ke şima goşdarîya ma kerda. Naca de keso ke wazeno serê na babete ya ci babetê de bîne çîyan bîyaro ro zon, wazeno ke fikrê xo ma de pare kerino. Ma kuerê ma înan ra cê tim ya kerdo. Ez vana bimanê weşîye de heyano reyê de bîn. Weş û war.